Vabbè, Stella del Mare. Beh, boh, è però non lo so. Scusa, c'è uno sceicco sopra, vogliamo andare sullo yacht. Faceva male. Ah? Faceva male. No, che sceicchi è? No, quello è in campo. Ma c'è la gente sopra, davanti. Qui c'è quella con la bandiera, con la bandiera dell'Italia, della Marina italiana. È così grande. Vabbè, questa qua. Per Stella Maris. Questa qua. Bianca e blu. Ma dietro chi è qua? Vedi questa davanti. Qua, vedi questa davanti? Questa che c'è scritto Genito. Sì, bella. Ce n'è una, quella più avanti. Qua davanti, davanti. Qua c'è la vertebra. Eh certo, e C'è la per me vertebra. questa pietra. C'è la Non vertebra. mi Guarda, non ti sto tirando, no, ti sto tenendo Perché?